Sudah? Baik, sekarang tanggal 15 Mei kita akan melatih Mongkar Kit, namanya adalah Mumu. Kita latih dengan step cara menjinakkan dan cara memberi makannya. Oke, ayo lihat ke sini. Nah, kita buka aja. Nah, kita buka. Mbak mundur nggak mau, Mbak? Dia akan terbang ke kita langsung. Momo. Nah, kalau dia udah terbang ke kita beri reward makanan. Nah, seperti ini. Momo. Oh, nah sedikit-sedikit tadi udah. Kalau mau langsung banyak dulu nggak jadi masalah. Nah, kita latih lagi nih. Kita terbakar. Munduran, Mbak. Munduran lagi. Nah, hop, momo. Nah, kalau makannya semakin banyak nanti dia terbang makin jauh. Nah, lihat udah semakin berkurang, sudah dia makan. Sudah lagi. Hop, momo. Nah, kita kasih lagi. Nah, oh, nah, dia sudah berkurang lagi. Kita lihat sekarang ya. Dia akan kejar-kejar saya terus nih. Hop, momo, hop, momo, momo. Nah, dia akan terus kejar-kejar kita. Kasih lagi. Sampai habis. Nah, ini sampai habis kita kasihnya. Nanti akan kita latih lagi. Lihat, dia masih mau. Nah, lihat ini mau kita lihat skillnya lagi ya. Oke, mau habis. Hop. Oh, dia ke handphone dia. Nah, dia. Hop. Momo. Nah, ini untuk melatih FF, jadi bisa diukur tembolaknya sebanyak apa dia mulai terbang jauh. Lihat, sudah mau habis. Nah, udah. Masih kurang belum? Udah.